Purisho ya. Ee, aipoto enkerai ai. Ee. Nadolita ntae ajo loolo ntae oetuo adua tene ompaka neeku etii olchekut. Ee. Iyie naado oipoto iyiook. Naa ore entoki naipotie ntae Etejo naaji olmorua muj otii enaang. ee Nikinang'unye naa iyiook. Iteyiang'aka iyiook. ayiang'aki. Naa ira taata oshi olee. Dema oloo ele payian. Olee taa ele tasat. Ore ele tasat. Entang'asa entashe amu metii eyiang'akinoto nabo. Kainyoo empotie ninye likae tasat oshi lenkanyit. Looloong'i kweli aji sii ele likae. Ee. Likae lee oshiake ninye Atejo duo omanamana. ore entoki Eloji Macharia. ore entoki naipotie ntae naa enkerai ai natii ene. Hoo hoo. Ee. Amu kisuma oshi ninye enkerai dii supat oleng. Sidai ina kerai. Iningo. Enapa nikiranyisho. Enapa nikiranyisho. Kining'ore oleng. Naa embeste, keji beste te sukuul. Kanyoo pee eji eji beshen? Ee, kining'ore oleng. Embes. Mee beshen. Niboitare. Yaani emansi nikiboitare te sukuul. Emanzi nabaita Enchore, enchore. Keji orbeshen. Ee, naa kishikanisha Mejo entoki aaku naji beshen. Mee enoshi oonkiyai besite. naa Naa ekipuo duo kipuo duo oshi mpatii. naa keyiolo naa oltung'ani le maana ya kewa. Tang'asa entasho. Eh, Itai. Iya. Amaa dii amu loolo iltung'anak otii ene ompaka neeku ketii ilchekuti netii irkokoyo lemaning enkutuk kalo likimalimalie te kulo? Naa olosobo. Enkolong oyie. Oh. Akwa. Yo oo oo. Intai doi. Oo. Amaa taa kalo ji kalo dii obo oimalimalie entito? Kajo taa dii kulo, kalo endaalo nanu. Kalo endaalo amu kajo kulo. Matii nanu. Aitashe nanu tende. Oyie. Mayiolo ninye nanu. Saa hii Naa iterua ende ninye lormang'any. Miyiolo ninye iyie ena kerai aitusha kidol. Kajo kelde. Eloji Macharia. Etejo ninye, etejo dii ninye kuna. Etejo ninye. Ni nasema au iterungu. Amesema ni wewe mmemalimali huyo. Etejo, etejo, Malimali nini? Etejo ee. yeah. Etejo ninye. Etejo ninye pii kesipi etejo dii ninye. Iye. Etejo dii keyiolo ajo ninye naa. Etejo keyiolo entito. Yeah. Itai ninye. Obo ake tekulo. Anaa kele shekut. Imara nanu. Obo ake tekulo. Kasuj apa iyai maiparata. Ikiewuo apa ake nalchokut anaa rip nkang. Basi. Iye atijing'a taa enatijing'a. Etejo enkang errip ana, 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 ana. Etejo eewuo arip enkang pookin. Eewuo arip enkang muj. Mara alchokut Aing'or kuna neso. nkishu ning'or duo. Ning'or duo ormarei. Esiai siai pookin ormanyara. Neeku ninye kai Ninye. Mara. Ai, ninye. Mara nanu. Iya, encho sii miroro. Iya. Kebaa samburu one ilmaasai. Katala ake teidie nalotu tene. Ore taa amu lelo orpayian duo laipoto Eh. netii entomononi ai netaa naa amaa taa dii amu kiyewuo ninye airrinyie ena kitok nemanyorr enkitok aikonji petaa kayoki aa. Mee naa dii ninye, mee naa dii enkitok ino nemalamala enkerai enye. Ee paa. Ai tapala enkitok miar. Tapala enkitok miar, kanyoo iyie? Netejo oltung'ani ninye, kanyoo Entasho iyie? metang'amai ele. Oyieu ena murran. Enyo ang'amaa amu atagore taa. Eroro. Amu ekijaa naa Entoki taa nanu nanu Amu airo. kelotu naa. Keiteru alo airo. Nanu ng'as airo. Oh. Matii nanu amu kelakwa apa ina olong. Kanu daa apa? Ai telido ari apa. Olapa leisiet apa lido ari. Lido taa likae apa. Alo dii apa ele ring'ole doi. Ah mee ele, lido apa. Naira sutaa dii siiyie supe. Supe mee ai mee naa nanu. Kayiolo naa. Ore ena kerai Neeku ino. matii nanu kwasa. Aimu ena kerai ino aikata apa kala. Ajo Olapa kele. liari te Nairobi. Naajoki nchooki enkirragata. Nirrag nekenyoyok. Neeku matii. Kanyoo apa natii ena kirragata? Ninye taa ninye, ninye doi. Lele doi oltung'ani. Yiolo kwanza Eton nanu iyieu? apa, yiolo nanu, Eh. mekipuo yiok nkang ang pii. Mikitum duo yiok inkera pii Eh. toonkop ang, mintoki dii naayiu ena nalo. Nimikining'o apa nara nkutuk pii. Ila mikining'o. Ele. Etejo kimposha taponu aing'oru inkera tenakop. Maniki etejo irorie. Imara mara. Ntasho mintoki kulo tung'anak aisumbua. Eh. Amu meekure kiyieu taata nkera nainyalita. Ajo dii taata nkera naatonita tele marei. Ina taadi karibu Naa tomon. kulo kijanani. Kulo pii. Meekure kiyieu endala. Eroro ake taata entolimu ajo keng'ae. Kulo Ore ake Kairo miroro nanu. nikimbung taata pookin. Kairo nanu esipata. Mincho ake taata kulo tung'anak ilej. Roro. Naa ekimbung. Naa kadek. Nikidek doi. Mikiyama dii yiok enaang. Mikiyama dii yiok enaang. Emiyiololo ina. Paa kanyoo naa iyie? Kajo iboitata. Amaa napa olong kata itii atua enkare keji simi. Ee. Kaji apa Mintoki mintoki dai amu, mintoki dai ainyal amu iyie doi. Iroro dii iyie ntetea koon. Ntetea dii koon. Iya, Kila mtu Kila mtu nelimu enenye. Etajing'a nanu sukuul. Keyiolo ake ole kisoma te mbeste, mayiolo mbese. Ele taa, ele naa otejo. Kishomoita apa pati enkolong nabo. Eshomoita pati. Oning'o? Apa. Ore apa pati naa ilo kasi. Indipa doi mele. Mee nanu. Ilo kasi. Atejo dii nanu mee nanu. Elde. Alo. Ele. Kamau. Kamau doi. Nilikuwa na yeye ile time ya graduation. Etejo nanu. Bas. Etejo nanu. Ore graduation naa naa keema oshi penyo kake itu duo entoki aaponu ake aaboita. Kindipa doi. Idipa doi amu ekorokesho naa ninye taa olaka. Ene hootu kwa keeta shilingi ng'ura siyie. Ninye duo abaki Ninye okoroka entito ino. Ekorokesho. Nilisoma na yeye tulikuwa graduation. Amesema kubali maneno yaishe. Ana hakuna Kiswahili anasema sema yeye ni yeye. Ejo, Sema wewe. unajua ukisema umesema Eh. si wewe, lakini Sema ukisema hapana umesema ni wewe. Sema Atakupiga. mwambie eh. Sema yeye. Mimi hapana hapana Kiswahili. Mimi hapana Kiswahili. Nini ng'ura? Eh. Bas. Ore taa yiok entoki Kanyo nimikiyieu. doi yie incho yiok nikisumash. Nimpot yiok netii enkolong. Aiketeria naa yiok. Niko ninye taa doi. Nimikimpara nime nasema miyie likintayia. Entito ai ninye. Ya. Mintoki doi ninye alamu etonyorrai oltung'ani. Etonyorrai ade oltung'ani entoki nakare mintoki doi arikini oltung'ani. Ya, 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 ya. Amedek peno maisho enkae sile. Emidek duo enkuna duo Ah, enkuna nyi duo. Emidek doi. Emidek daa amu Mpaka meetae ina. Entoki matoliki ntae. Mpaka entoki matoliki ntae. entashe mipuo. Napenda. Entoki mairoro. Napenda wewe. Emairoro Entoki doi. mairoro. Entikirara. Meeta doi entoki natarruoyie. Kanyoo nainyale? Kanyoo nainyale? Medeki. Ya. Ore doi enikingo ena siai. Medeki daa amu etonyorrayie doi oltung'ani. Nchoo eku yiok pookin. Ore eninkoku. Mainyaku yiok Ore pookin. emetaa ntae muj. Ntae oitoti ena kerai. Ah, kitotio nabo. Nintotiti muj. Enda naa ino Ena kerai. Kelotu enkang' ai naa ele lola sukuul fees. Neyau ele Nintotiti daa. ena enkoshoke ometubulu. Inji kias. Ntae oigaramia Kelotu enkang' ai. Ah, kelotu enkang' ai ewiki nabo, nitoki alo enkang' elde wiki, nelo enkang' elde wiki, nelo eneldo, ore ebaiki neldo toriki Ore nabo. nai amu nkang' inji etii. Matore yie aikoji. Nchoo kula enkerai kini. Nikintoki yiok waare wale. Nchoo kula enkerai kiti neya nanu ng'otonye, enda ng'otonye enda. Eh, le enkerai amu ninye. Nchoo kulo, oya, oya meyieu Nanu amu. aya, ai nanu. Ah, ematosh inkamulak, ore ake enchoto nalo, naa iyiok enkitok, neya elde likae enkerai. Kindipa doi iroyie. Kindipa. Midek taa. Midek taa. Kikoi naa Neeku midek. tengaramia. Ai. Meeta yiok kake ntodol iyie Mee maita. yiok ai kipuo taa. Nkamala pee kiliki enkalo. Ndo matosh inkamulak. Oyo oyo tene. Oyo tene. Oyo tene. Nanu taa enkitok. Entasho tene. Entasho. Nanu Awa, osh enkerai amu Oyo entasho doi. Entumande ene. Nasema aje sasa? Tunasema hii mate ikienda kwako, wewe ndio unachukua mzigo ya mtoto anasaliwa, lakini ile kubwa ni yangu. Na mama yake ni yako. Mama yake ni yangu. Oye paani oltung'ani oji aldu. Oye mitoki kitok enda nabo. Enyaaki tootu. Ai nanu taa enkitok. Entosho taa. Entasho taa. Ake ntae aitoki. Oltung'ani. Ele. Idipa, idipa. Ah, lelo laputani linyi. Lelo laputani. Ashe oleng chama yangu Enkai. Meeta ake nipuopuo pesho ake ipuopuo. Ai. Ah.